O le aso Lua o le vaiaso nei o le a tuu mai ai le faaiuga a le Afioga i le Faamasino Faaitumalo ia Talasa Atoasaaga i le talosaga a le alii o Samuelu Fanaea Sua po o Sam pe tatala i tua pe leai. O Sam sa molimau i leoleo na ia vaaia i le taimi na tupu ai le faalavelave i le masina o Aperila 2021 i Vaitele, lea na maliu ai le tamaitiiti aoga, ma sa ia pueina lea faalavelave i lana telefoni ma tuuina atu i leoleo. Peitai o le mau a le Sui Komesina o Leoleo, ia Papali'i Monalisa Tiai, o le mau o Sam na tuuina atu i leoleo e sese ma e tau faavalea. Peitai, mulimuli ane toe taumafai leoleo e saili Sam ma lona toalua. O le aso 26 Ianuari na pueina ai e leoleo Sam, o lona toalua o Sivai, ma Lise Schmidt, ma molia ai i le tuuina atu o faamatalaga sese ma le tauleagaina o isi tagata. A o i ai Sam i le toese i le vaiaso muamua, na faaalia e lana loia le lamatia i o lona soifua, ina ua faamata'u e nisi o pagotā, lea e mafua ai le talosaga ia tatala i tua o ia. O le aso Lua o le vaiaso nei e tula'i ai i latou nei e toatolu e tali o latou moliaga, ae o le aso Lulu faatoa tuuina mai ai le faaiuga i le talosaga a Sam pe tatala i tua pe leai, ona o le lamatia o lona soifua a o i ai le falepuipui i Tanumalala.